Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni. Zapraszam dzisiaj do przygotowania kolejnego prostego deseru, a dzisiaj zrobimy pyszny deser z jagodami. Oczywiście nie jest skomplikowany do zrobienia, ale trzeba mieć blender i to, co ja już sobie wcześniej zrobiłam, to zmiksowałam wszystkie składniki na fioletową masę jagodową, oprócz nasionek chia w blenderze, a potem dosypałam nasionka chia, zamieszałam wszystko i odstawiłam na 25-30 minut. Raz na jakiś czas, co kilka minut mieszałam całość, żeby równomiernie te wszystkie nasionka nasiąknęły wodą. I teraz mam taką już konsystencję gęstszą, a z kolei jasną masę. Wszystko wymieszałam po prostu w miseczce i podobnie jak poprzednim razem odstawiłam, żeby stężały. Też jest taka dosyć gęsta nasionka chia, bardzo ładnie przyjmują wodę i pęcznieją praktycznie dwukrotnie. I to, co zrobię teraz, mam jeszcze posiekane migdały, a mogą być też na przykład orzechy nerkowce albo orzechy włoskie. Można je wcześniej uprażyć na suchej patelni, ale mnie się nie chciało, tak się Wam przyznam. Teraz jeszcze pozostaje przełożyć do szklanek i będę miała deser gotowy. Zobaczcie, jak łatwo można go zrobić bez stężenia galaretek. I w wersji wegańskiej, chociaż mleko kokosowe możecie sobie zastąpić, jeśli wolicie, na przykład jakąś śmietanką lub po prostu zwykłym mlekiem również. Nakładam na przemian łyżka po łyżce różnymi kolorami, a do tego jeszcze oczywiście dosypuję, tak żeby je było widać, jagody i za każdym razem, kiedy mamy już jedną warstwę, to posypuję orzechami lub migdałami. I ostatnia warstwa to oczywiście troszeczkę migdałów albo orzechów i jagody, a udekoruję to jeszcze listkami świeżej mięty. Możecie na przykład zamiast jagód wykorzystać tutaj inne owoce sezonowe, maliny, truskawki. Dajcie mi koniecznie znać, jakie wybraliście. I proszę bardzo, mój prosty deserek fit jest gotowy. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Zapraszam serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału. Możecie też wcisnąć ikonkę dzwoneczka. Będziecie na bieżąco informowani o moich nowych filmach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa!